Kain tayo, native na manok. Yan guys, so native na manok. Yan, sarap. Grabe. Native, ayan oh guys, so native na manok. Tinolang native na manok. Ayos ba guys? Yung mga kumakain ng native na manok, kumain na kayo, sumandok na kayo ng mainit-init na sabaw. Yan oh. Grabe. Sarap. Native na manok. Tinola.